ti pa'nn konpran reform, sipozeman, ki zot mem inn amene pou pansion. Kapav osi ki zot pa'nn konpran linportans TVA lor bann ti antrepriz, ki pe azordi touy ti antrepriz TVA sey 3 milion. Kapav osi zot pa'nn konpran ki lapolis, li pa kapav kontigne san okenn ekipman personel pou li protez limem, li protez lepiblik. Li posib osi ki zot pa'nn konpran linportans di pouvwar dasa pou bann Morisien e labes di pouvwar dasa pou bann Morisien. Donk, on dire nou gagn enn bidze pou le gran tem, antouka, ki'nn fer par bann dimoun san konpran. Sa ki mo trouv sa. Mo perswade, e mwa, vreman, mo ti pou vinn la azordi, mo ti trouv sa bidze la bon, mo ti pou, avek enn pli gran plezir di mond, o non bann Morisien, akey sa bidze la. E si mo pe vinn dir lekontrer azordi, li pa dan mo lintere personel, si mo vinn dir sa, lekontrer azordi, se ki mo vreman perswade ki sa bidze la inn fer par bann dimoun san konpran. Pa'nn konpran linportans e priyorite ki bizin done bann problem morisien. Mintnan, sa se dan laform. Dan lefon, nou finn gagn trwa reform pansion dan lespas d'enn an. Premie reform, li tir tou bann de 60 a 65 an. Savedir kat reform mem. Apre sa, li finn amenn enn zanr de income support a sa reform la. Vandredi, li finn anons enn means testing avek enn posibilite pran early pension. E yer, li finn tir sa means testing la, paret-il. Donk, dan enn sel lane, nou finn gagn kat reform de lapansion. E seki sirprenan, se ki bann gouvernman finn oze propoz enn means test. Alor ki listwar de Moris limem, pa pli tar ki 2004, kot apre sa, Lalians Sosial, mo krwar, inn gagn bel eleksion, si mo ti la mem, Parti Travayis, PMSD, PMXD, sa lepok la, gagn eleksion kont MSM, MMM, kifer? Parski zot pe rod amenn enn means test a lepok, an 2004, zisteman pou pansion. An sasan tou sa, li kanmem sirprenan ki gouvernman amenn enn propozision de means testing, ki finn deza masivman rezete a Moris. Kifer? Parski Morisien, li plas enn valer lor saving pandan li travay. Li gard enn ti kas dan labank, li kitfwa aste inpe aksion, li kitfwa aste enn lakaz pou li lwe, li met boukou valer lor la. E kan li gagn 60 an, li pa dakor ki ou discount sa e ou koup so kas parski li enn bon sitwayin, parski li finn gard enn kas, ki apre ou penaliz li. Dimoun ki pa'nn gard kas la, li, li pou gagn full. Dimoun ki'nn fer bon per de fami, bon paran, bon dimoun, li finn gard kas, per e mer de fami, finn gard kas, ou vinn penaliz li kan li gagn 60 an, e sa dimoun ki'nn gaspiye la, ou pa penalize. Ou okontrer donn li. Morisien pa kontan sa. Morisien pa kontan, parski apel sa dominer. E donk, means testing, li ti kler ki sa ti pou eswe. Me gouvernman pa'nn konpran ki sa ti pou enn move zafer. E sirtou, ki manier ou kapav panse ki enn madam ki pe gagn 80 an, ki li pe gagn so pansion, soudennman vinn koup li? Me kouma ou kapav pans pou fer enn zafer koumsa? Se inpansab, se de lafoli. Donk, azordi la, kot nou ete azordi, avek katriem reform pansion, nou pa kler, se kontign enn stres pou tou dimoun, se kontign enn stres pou tou dimoun, li pa kler ditou ki pe propoze, li dir li pou freeze so means test. Ki vedir ki pou ena enn pansion, mo krwar, 16 500, apepre, apartir 65 an. Si ou anvi pran li avan, ou pou gagn anviron 5000 roupi an mwin. 11 500, ou pou gagne si ou anvi pran li avan, me ou pou gagn 11 500 la. Pa zis pou 5 an sa, hein? Ou pou gagn 11 500 ziska ou mor. Ou pou gagn 11 500 plis bann azisteman ziska ou mor. Savedir ou pou gagn touzour 5000 mwins ki full pension. Donk, dimoun ki pou pran early pension, li pou gagn enn pansion redwir, enn reduced pension, ziska li mor. E la nou demann nou, be eski sa, li pa pir ki pansion ki'nn fer lane dernier, kot ou ti gagn 5000 roupi an mwins pandan 5 an. Ou ti gagn income support olie full pension pandan 5 an. Fode pa ou enn gran matematisien pou konpran ki vomie mo gagn 5000 roupi an mwins pandan 5 an, ki mo gagn 5000 roupi an mwins ziska leres, ziska mo mor.